Assalamualaikum, waalaikumsalam. Seudeukah bacut, hana ureueng. Ndak ureueng buta kan geuteupeue hana ureueng, ka deuh su. Meukheun bak aneuk, bak nyang ubit. Nyan kon ureueng tanyoe. Mungken jikheun geutanyoe kaya, amin, ka seuôt, amin. Hana ibi zakeuet dari gampông, lôn ikira, ikira ureueng kaya, amin. Hana ibi bèk keudeh. Itu bèk galak that meunoe. Bèk galak that meunoe, beuseuring meunoe. Beuneuteupeue, di dalam hadis dinyatakan, soe mantong, lôn lakèe meu'ah, soe mantong nyang kayém mita-mita, soe mantong nyang kayém meulakèe-meulakèe, soe mantong nyang kayém lakèe-lakèe kon mutang, kon mutang, lakèe bak gob, nyan geutôb pintoe rezeki lé Allah geutanyoe 70. Na galak. 70 pintoe. Sangkira hana tameulakèe, hana geutôb pintoe rezeki Allah, geubi ureueng laén tanyoe. Hana ibi ureueng BLT, ka hana keunan ureueng laén. Ka hana meucéh ibi pemerintah. Biasa tajak u blang meurumpok padé peuet gunca, gara-gara hana BLT, tujoh meurumpok. Ya, hana peue ka saboh. Nyan nyang biasa tatheun-theun jaroe tanyoe, nyang geutôb pintoe rezeki lé Allah 70. Nyang bahaya lom, geutôb pintoe rezeki 700 pintoe rezeki geutôb keu soe? Keu ureueng nyang han tem bi. Lôn lôn lakèe bak teungku. Pak Bu Meusyik awai. Waalaikumsalam. Bi seudeukah, 10.000. Lakèe meu'ah hana ureueng, ka Bu Meusyik. Gobnyan lakèe ureueng ka Bu Meusyik, contoh laén. Ka Bu Meusyik. Hana ureueng. Tok ureueng dah seudeukah. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Seudeukah bacut, hana ureueng. Man dak ureueng buta kan geuteupeue hana ureueng, ka deuh su. Meukheun bak aneuk, bak nyang ubit. Nyan kon ureueng tanyoe. Nyan beutateupeue nyang bahwa han tabi seudeukah, takheun lakèe meu'ah, 700 pintoe rezeki neutôb lé Allah. Peue yo tajok ôn 2.000? Peue yo tajok breueh saboh mo? Kah ayo. Bèk han tajok geutôb pintoe rezeki lé Allah, 700 pintoe rezeki.